niga tukware somroberio obwensakia litukoni lya Jumatano chitariki ninya mutinyino mutangani mwaka ujirubere ne 2023 ekarato semereti na ande buna matuko gonya gosukali troje na matuka kuminyoka mono kabisomete kurudakia ya moibere isato to ikirinye yongo katorisano mambitoringe ngundira kote abuna umwaka no rujakire gonya gosuka gochibosio ikono mwaka modere kabisa ni kubona ando kwere libali abano kwaliania asomuroberi bwensakia lituko lya lero elinde tokorosere lituko lyawe kirenga kimuroberi no korosere lituko lyawe na gochaka naye andonse soberede elinde tuachaka naye na twakora naye gochakira uchinze jiga 12 roje cyana ntiokire jida kesata stinze 12 jabona mambya karongo kwaliane kurubona weganyise to cyabona mambya namange to kwaliane ya SMS Ensakia gosaso muroberi bwensakia katosemeretuna naye kwabokirbuya ni gotagete kweroberi kwenda aseke baokya ungwacha asenga ki ye Christmas ngaki kwaliane umwaka moyabona lyo kali koirana na kwa miete semeri ya Mombasa county Nairobi na Ivasha na kure Eldoret yinsemo awa bona lyo kali kwebanga koirana ugaikasorongorwa usyo garakwane aba mino kuirana kale bona kulendo utarairana bona bota kerora abwati miroberi yetu ya Ndizi na mayanga kito korosera litukuliao na bali omeda sorongo rwa Gusii counties ya Kisii na Nyamira na neto kubarigania senjira ya bena kurubono weganyisisto chabon mambia bali amashabiki ito onsibine timu apana kosa team following team diaspora team texting bali bonse amashabiki ita simoberede na ilili wakali abena kubarigania semambi ya boniga ocha kamo 90 na ndokore amo 90 numuroberi umutungu kabisa umwako yigatwiro bereti ya kabisa toko tebina soaime ya Ndizi binero ombwansumo Gusii anna somuroberi bwensakia na maganda tokorkana ime yense yeito ya Kenya itukirigoro ndoro ya county ya Kisii bono ogembo nigebwate municipality ya obene karabokore bojo ja kabena sensemeria yu ngati ya tuari ni tojo kwanira mambiare yaboni gantu bota magaseti nitukuria Jumatano kujitutua kwa namangana education into njigorera yo amange kolende na kware senjera ya bene tume text yao tutaina ngaki kwa bokira na kibwero bereti karutuna choshwa utakwenda kwene bintu byonsi bya wikeire senjera ya bene asemambi yaboniga eria natinda change Brighton makoli biyama no mwanchi muligerera na incheria nensara nyarangi ontita emambiengia ikubandira sirabu yakorende nabatogo gendera iga wika toiko mwelio bumurubilio good morning andonsia soberete lituko nelia Jumatano tokuliroka education Wednesday kerekura gense mo nenusu yabono mambia omagani tongo chalo wikase studio chinga kibago chigosanga no yominto Brighton omwanchwa wechisemi kigima korugaiga ase studio asebono ngayo to bwatete kurwa chinga kibune chiga mashabiki to mwansipi team diaspora team apana kosa team following team chini ya maji na mashabiki to mwensi Pierre Kibaraza good morning Felistas Nyanchama good morning Keston Chari wakiribya Dr. Nyasimi wakili George Mo Edwin omwalimu Sagini koronyali bali masaba mwensi pitu abalikanira somorobili bwensakia bono mambia team diaspora monyakero goito Kennedy Mirieri how are you gokora abantu ba diaspora yabo Caleb Mwetwi yabo Divina Onkeo yabo David Kimori mwensi mtoto wa jirani Jared andonsia somole twabonyera semambia yabono kurwa Canada Toronto ntobwate Dennis Matundura kurwa Minnesota ntobwate Laban Onami ntobwate na Dennis Marubi kurwa chinsema cha New Zealand no musubati Gladys wose musubati Gesare andonsia somole twabaliganira senchira ya bene inuna abantu twanchete mbono tuchage tumutinyi na inwe kulinde nogendrete gosuka mbwango igatwachengerite tarikia yemo kulinde wana abantu bachakiri kunara wana abantu bagendete koirana asibago korire mirimo chinsemo ao ebe Mombasa ebe Turkana ebe Baragoi ebe Nairobi ebe Narok Bomet Kakamega abantu bagendete koirana ase chigasi ase bibago asengenjo bono mwaka tuanalire nga toikira mwaka bwechirwibere na 2022 Mother Ezra kora chinsemo cha itibo ni bwatu musani onegalia ase epambu ya itibo girls next to itibo PAG wate tingo kona bosira abantu bwancheto morobilio bwensakia abono mambia mokaya kura bukobiri na John Baraza mwenzi kura chinsemo cha isecha na abakwanire asiritalio manena bono mambia chinga gitumiranire no yominto Brighton tubatebye ali agende tokoreka asense ya Kenya kabamo 90 bono wiko mwelio
nigo manjumuri kaba monainte ne tokorosera mange asiri tukolera tokotebina araliane tokorekana imina isko ya Gusii kero to SMS ya wethera sena mbira seskini ya gora poto tenga kikwa bokirina ne kirobere diri tukolyao asimambi yabon nimedero Gusii negatinginya kingaini kyarigo bondi kyaga chemra kigotu oso amwaye eboigo Gusii hatena mumincholi mitangana mosera ibwe kero moche mosera ibwe argonya gosera libu mumincholi mina minchoredi akagenda era akanyora lende kiri agotema boba kera kari kuri nakanyona aya lendo era nyombale aikarazi kero Gusii negatinginya kingaini soka erigeri kero gosoka nyomba mwaongo atinde potambira tunya kubuguri TV yao ni gokwenda sensemeri ye mitandao Facebook atonyora Ndizi TV News digital wega sensemo ya YouTube tonyora Ndizi TV News onyo jinga to tweet at Ndizi TV News ende to akubwati asenjera yabe konde SMS yao manjumuri asemambi yaboniga ni goto yariga nitugudira senambe yira seskini yura gwe nambe ne ututumira ujumbe atodere na yaya inje Brighton okiambe kurwa sigete ni gomba bwate tibuya nandi ni ngiro beretiga no ena somwa koyo katwa nyore naintwe yagura egasito no kwesoma senjera yabene sara mbiya to endrete nyasa ukubwere na ndi kubando je no ari kurietira kinende kubandia mioro botambe maide ni ngende ni gistari gidijane goro yensa dinanya gokora ngingari konya kurire ndengi kyagereta matuka akaba amatuka areta na bere wiki ngiye kogera tubwata metienyi 12 ngiye kora tubwata matuko 365 366 ekarodi to katwa twara libuya ngende study kabisa nene wakorire ngito twara chitariki echinda mero ngiye twara na 30 days 31 days 28 days and 29 days in Nigeria ningende okoro budakyobo lakini naja konyorana enzi ya Egyptians mbatega diaroli enne sana asa mangana yensa ngoririn kiense kogera yagenda clockwise there kwenda anti clockwise umedenda anti clockwise go ya sarigire ranya konyorana umwalengali shadow nero nere amangana makongu sana ekero mugasoka re korugose korugwe west umugaso morengali okoba gobone kero bare kuriria mangana aya nigo bare kuririo morengali ayuna yebiro kolende nyasaye nero ro monna schinza kenero bigete chinza na inchinte toncho korero botuke ngiye ko gere kero gweta assist street light ose stima botuke para akanyoro murengali ore bosio omonene sa ko iganande ko oirana murenga no bwata mangana mangisana enande bano tukoma nginge ko era chinsa jia jagete kwa kweboli ko mediri tukuri riko jaka sasta ya botuko kwa kweboli ngiriko yari jaka na into yitoka aina yebiro manju morelia asichinza ningende to kore study goro yechisa mano kabisa manye egende ka mayo chako tebye man abalende biblically nchemede ngari tukeri chaka kielio bali alimera kiria genda igo tuikire ritukolinde lakini ritukeri jaka midnight sasta ya botuko na ritukeri jaka mna bono ritukeri ale Jumatano etwa jaka sasta ya botuko nagiye ko ere tariki ya mo tuasherekea abantu kare kuiria tana aya etariki ya soire yamo yarenge sasta ya botuko igo bono Egyptians babwate amangana yensa nene nande tukonya kweboni ngiye ko gerense round kwanya kweboli ayuna yebiro mwanju muri wano toma ujumbe ya segwetera asena mbira siskini ya ototenga kikwa bokire na ndenga ki oreime yumuroberio wensa kinga kyondeta kubwata se oberete turasem turakora check ya keigo asomoroberio yigo tumaye kwenda sense mirinde ye studio asante sana bano mwanchu murigereria kurugega se studio nabo togochitwara arigererie bintu yo mto Brighton nanchi tobotuki nana litoko korobotuki kabisa omanyanga nkieko erento gia behave iganki yeko gareke kiabaiga yero bijana litoko na kuigo kama onko na libirangere biko na kugalia asenchira yobwikirano egere toiche gwikase na intwe tokoreta chi idea chigo kore emirimo go discover gento iga kwanyoranga kiabere impressed yakora emirimo igabana semambia yabono andansia soto bwatete korwa togotebanga mbia mono Kigima chi county ichonsi pia sense ya Kenya chibunge kiandase county ya Kisii chibunge nye
ase county ya Nyamira ndonse sogotobwate kurwa ebe ibara mpaka chinsemo chia Kerenyo chinsemo chia Magwagwa abone nsemo ya Nyamira County tobaregania senchira ya bene kigima kurwa se bitune bya South Mugrango mpaka North Mugrango ruguru tobaregania senchira ya bene asabali mo gutumekerangari kino wetera senchira ye mitandao Ndizi TV News Digital ndochenga nalegaiga akorwa Jared Orure Matureti oyonkoro chinsemo chia Bugetutu wa Masaba ensemo ya Nyachichi Secondary School award ne ya Kemira agoteba nalime yomo Robilio Charles Lwanga Ogato agoteba count me in niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka mbiamono sana kiongozi Safania Onserio na agoteba good morning from Riana Bonchari mark me present with Simon Atuti Embusurengi ya Mogendi Dennis Robin Onyando Sara Ontita na Bonsi asante mbiamono kigima nyakero guito how are you nimetenga mwana mbutu kobono habari ya jioni kutoka diaspora mbono baucho korara akurwa state yokurwa Los Angeles na tote bichinga kiche Christmas gatoka mayanganto chisemo cha Los Angeles labani unami akurwa Minnesota nimbwate Caleb Mwetwi akurwa Texas nimbwate Divino Onkeo akurwa New Jersey yuna mashabiki aito team diaspora bakora wana Kennedy Mirieri ikirega igagotebanga good morning niko ndani Thomas Mosomi ne renagendete kuligerilio morovelio Stella kurwa Saudi Arabia agoteba good morning abungati yabali bagotomachi ujumbe kwenekia nga washafika ndani ekerotogo chaka etokanga togo chaka 20 at the same time biyamano mwanjumuri njitanda aligerelia senseme yani roje na Kelly Estelle Kelly Estelle kurbo basnya batera tena molio kanwali meyo moroberi kabedo shem kuromatunu eskim nero mwana bweskimu bwakire buya gaki Charles Rongo gato agote kondani ya show kurwa semeria kenguso niko ndani ya show with omurigio ya Jacqueline Kwamboka bagote wabanduki ngo hata kidogo ekiagera Ndizi TV nero obwansubo muzi wisire kinyakeogo anasema ya kwamba tuko pamoja hadi tamati nyasao twanjeire korra litko ya Fiona John anasema ya kwamba sibanduki Ndizi TV ndio mambo yote biamona sabali mandate kutomachi ujumbe jina asema mbiaboni wetera senseme ye mitandao na wetera sesimi ya koboko wetera sinambe yira seskirini igorabu enel oigo omoyo kabosi Sara na Brighton na bakwaniri amaiga mange injeni gonganjete Ndizi TV kegima biamano enali tosuka korwa Ndizi TV na rwansumo gusigo mwanjuma liganda kutomachi SMS yao asema mbi yaboni gende togendere koje gochisoma Christine Mokaya na ningoroje asenjira ya bene tigatubwatie monene elinde anyale kago togendereria buya asumwa ko yombi mana sonman redo tomachi ujumbe chain go just studio semambia aboni ke korosera litukuliao Ashley Ademola nera goteba good morning atimu Ensakia still tuko kwa happy new year from front door mambo iko safi please count me in somorobiliumu ya Ensakia mutumanye matosemye na ende motogo kibunenge nchere mbiamana sana baba Ashley Ademola asoko basumuru betomu mosomia goteba bwakire bya koro mabacho nyaiwa Nyamira agoteba batatu mabokoro kwa masomio mora mamu mabokoro kwa Agnes Mokeira Elizabeth Gesare Lame Kinyaribo na Unita Kingsley Momanyi na kibwakire koro Kibera mbiamana sana county ya Nairobi Yobeshae koro Nyangoso agoteba I'm getting you loud and clear asante Labanonami koro Minnesota agoteba na kibokiete emambiengia mbiamana sana Victor Mondo nera agoteba watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi mwisho ayona mashabiki kurwa nseo nsiando nsiasibale bagendete gutulikira gocha igase studio naye tutugomagege kiagera ntu egase tuno kuligereria a message yao kwalikire ande togenderete gukumanyia asante Victor Mondo agotebanga amaisaye netaya by playing amaisaye netaya by Sakwa Women Choir good morning biamono sana asokwenekia mukondani watching you live kwa jinsi moja kioge o Moseti Fin ade Sara Makoli na masabiki onsi omwaka omuya
athena gaki ebitina tutige Vincent Moseti otebire ne bitina gaki ne bibe tiga bitigwe asomwa ko yo 2023 na gobwate bitina bona yebikiani osotige okiani tiga bitigwe matera bitina ne bibe kubwo borogi ebitina ne bibe kubwo borogi no ndinaterete Sahene Nyanyora from Bogita siku njema kwa Eldaliro Mama Meren Elda Jeremia Ururu Samuel Anton Isa Kanyaronge Mr. Manyara Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekenye Johnny Obiri Mama Stengo Davin wa Kiogo walimu wote wa Giro Nyabimwa Iruma na wana Iruma wote Inside Nyanyora oteano alime yumoro nbyo mona mashapkire karumanda tutumaje SMS chino asemambi yaboni gasomoroberio wenza kisara kati yuge sunte no bravo ngirige kwengere kende ngirige no bravo zinege sunte no bravo aina yebiro manju mode tutenda sense meri inde studio to we sense meri studio to koro bonjer ko tumagona tutenda sense meri inde studio to kwerna aturiria magaseti boyo twenda kurije SMS chino jitigo cha studio asemambi yaboniga toska yenero Ndizi TV owansu bomo Gusii Ndizi TV Ubwansu Bomo Gusii Gusii Urban Place Omugaso ubona Turiguchia kwa babuna butambe Guchakire chinsa isano na isato Chiamugaso Guika ikomi chiamarogoba Kiraritu kurie wiki Baby Okongita kwangita wangora Baby Okongita kwangita wangora Ninchungo monyere Nigukomerana na Petra Mokira Asachingero chabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topi maine Wanchani mwa maiso Mioye tamanya ini Kere nkoboka mami Naewe kankorota mami Tobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Alia genreta simetandao Chingero chija Alia korekanire Elio kumanyumu sao bono Nako mukinya kebirenkerio Ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze Umurubio gugwikia Evilenko binde Hashtag Ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona Flow tamu kankari Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo Nkwegeria bale Theater Technology Amaigerio a HTS NASCOP Nkurwa bale nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusenec asebali bakurwa tambe mbabuate chi hostels chiokomenya nigo bale a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabuatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com
nomanyete ekewikia ora omwanogo nokomwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moibori ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool eyuere e playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigari chobosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka oborendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete kubwatekana nobonia boito bwege kigetambe asense mu yebinto byogo tumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya light tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chichingincho chunsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes chi fuse circuit breaker conductors earth rods consumer boards power extensions fridge guards showers na lamp holders boigo ngo supply bareme ya Nyamira Migori Kilgoris Homa Bay Kisii nechize muchita naine na bogu tutarira ime yomo chokisi asama gacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, Obwansu, Gusii. Jumali kratoro asensa mirinde ye studio kana to semeratina na no anda kutubwati asenjera yabena semambi yabone nyurana abakanda kutubwati asensa meri ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital amuna tonyora asensa ya digital platforms ikiarenze ya miamogiri yake abantu squeeze bakara kwenda asensa ya digital kyatonyara kubuli TV yao mete monsa zadanya kubuli TV bono bambi na bone TV abwete nene gojihe gari yae kara koniga kirikore gari me kobegeta kariuya kaiga na bokori nanga Ensakia gendrede igari ndistima gipreto na sara bagonya konoga emambi yaboni no kwenda sensemo ya YouTube kwatonyora Ndizi TV News abana otonyora siji platform yuna tura subscribe meta montana udara subscribe omwako yoga subscribe abu peta bando ngari subscription yabo subscribe na ndo beke kengere notification kero murobero chakire buno yo chosu atongire bintu kabisa akobeke irawo ona ikero koiguna nding yo murobero chakire Ensakia bona mami na kwa nyora sinje tu eterwa bweterwe
na bora nyona kwa Misiri mange omwaka oyo yo genda utubwati asenjera yabene bia mono mno yominta tebire igo tubwati ase mitandao rere bintu nigo bire digital technology gebwate libagali nene na indire ndonya ko nyomba na bogo tubwati gwetera se TV yao Go TV nigo tole channel 824 Star Times nigo tole number channel 195 na bogo tubwati igo na free to air decoders abaro nigo okoligia ndabona nyoro ligiri yake oscan yake igo ororire Ndizi tekai atigane ya nigo go scan and you rescan again mpaka Ndizi TV yororega bu ase TV yao igobona aseli bwato genda subwamo kuri nimbarondo che yo mto Brighton bagukwani kwa Koro Nairobi West gochigali bu mondo na mwachange family bategerete bya kabisa hadi tamati na mamu Agnes Miyenda tatuma kwa Richard Miyenda Maisisa Eileen Linet Nyanchama Mary Ann Bro Samuel Brian Sokoro Nyata Sokoro Mabira Omondo Sokoro Gekonge baba Melen Gekonge baba Mary Menga Mora Menge Kaisa Onyeyo Tineya Onyeyo Salome Onyoni Douglas Ogega Simeka Anyanga and Agnes Aburi, Naomi Mainye, Kirubo Pande, Nancy Kwamboka, David, Vincent Mokwana, mashabiki onsi ipi, bagoboli wanga baso imeyo morobili buensa, ke Judith Hill, baba, how are you? Korochinsa maje diaspora, nagenda tukubwati morobili na intue asobwamo, Isaboke Thomas Nere, Nkoro Dagoret South, watching live hapa NHIF Upper Hill community tuko ndani kabisa. May I wish to my workmates BM security officers kama Steve Gichana, Jared Equity Bank, Capital Hill community and all my family members, Jacqueline Machoka, Kisii School, Gladwell Flavia Kerubo na Waidaka wako Waidaka area asante yonta masisabo kechinga kyakuganiria abakoli mirimo bamu abo amaya asibono mambia agaja baura oda imeyensa kyakoro isamboroche imbabwatete igari luta satellite amo na onsembe James Bernard azanyo dero apunda elikosore Karams Bido Osoro Mweno Marube Chef akwatena baso ime yumoroberio atari kumweba George Omochukuru Wokongo biamona ekremandete kolika SMS na simambia morning Brighton Sala nyasae otwancheire twarorire litko lyalero emambia engia ase amasabiki onzi Andis TV Kemi Sophie Motangi oinge mi Sophie Motangi atano ale ime yomoroberio ase mambi yaboniga Cynthia Mokaya anasema ya kwamba konazi abanduki ngo hadi tamati mbia mana masabiki tekromendete kutubwati ase mambi yaboniga Sara masabiki nale atumeteje SMS marogoba mete bari ba ujabatu maje SMS marogoba kwanya na feedback bono mambi tokoro bari de bari ba kwanete anene karo moroberio li bobo chenu irode tue bari ba tumeteje SMS chino ndo chiroje ga na inumbia mono ekromendete bari no kotoma bari ba katana ko bari commentu posta ko singo bari ko posta abana ko bari ko betu nekro kwande tenga kiel makwanda mangana vaccine abantu badena kwanda bari ko betu sindani bari batara betu oikabono iko mwanjumuliria mbiyemo nasibani mwandu mutiya SMS ino ase emarogoba okira lero iko mbiyemo no genda gutubwati enero Ndizi TV wansuma usite twenda sense meli ya magazeti magazeti ko ikatukumanya na ndenga nkikigenderete bono ase enchinsemo au asense ya Kenya egere ko gwasoka koro nyomba kwa mayanga umwaka mwenyeni gochagete bantu mbali barasigete merubuli nere genderete naye kwanyoranga kwemanyire asenchira yobikirano kigima keromba de gazeti ya The Standard na inche gazeti ya Nebotambe Daily Nation Ekerondo yitoska gojibosio nelina enjakire gazeti ya The Standard bejintangani neli murigede na meroberiki omurai wense abwate omwaka w'igirubere ne merongebere nesatu anekero murikari gete buna Ruto is 2023 gambo ngento kieke agochikoriria ase omwaka oyuiga ekero bono aligete buna ekero murai wense anyaraga kwalira ni omwaka akeralinka sense media Mombasa na tebete arali serikali erobereti gukora asentunde yiga ekerawate abuna abakenya go ikabachigutwara go semeria buna na chikobeki miroberio yogo deal go siyo koneke buna economy ngoimokerere igoro nabo igongo cyari gukora mangana political challenges ase ense ya Kenya bo igongo cyari kurowa the cost of living na go diri nebinto binde go se go diri na mangana opposition
annekero bali bakwamamire ko na tete buna ere niga ko bali bakwamire serikali yae kiagera na bagochiko check serikali ngaki egenderete gukora emiroberio yaye ayinaro ale ase ebechi yentangani asomura ibwense kerune tukinyoriri ase beja gatano na gatatu mwige beje nemurigirete na kibono kurangiri woko yigwajire na ki bandits gose abasagani bali bandete gosagana banda sense media keri ofale bono nige kare kurangiri na yaya tiga bali gichinjera cyo gukora abasagani abekaro turojina litskolia mwizonda basagani mbagenda sense media karo baitita banyaruka babere na gutamane cyombe kinyinga sense media karo mu wasiri ebobole ndibweme kidura kindiki ageta sense media na koranga ke serikali ko beke merobelio kwene kibuna ngaki bagosuka gochibosio sebeji ose asebeji ndaga nero ni murgrede naki ekemino ke English Premier ke kendrede karo mori kwega sita kwandede team ya Benford namo ne team ya Liverpool ekero ekoreka namna Benford nigo ya deke wake mebulera gosini go ya tigede mebulera team ya Liverpool kine kemino keriki ya English Premier League ke kendrede ento jigorora ayu amo namange boiga sebeji ye ne murgrede na naki omogosoli egiata omanyekante onyagosira bere ngaki anyarde ga kweni wa sensemeri ya Brasilia kero ababwata ni gosaba njube jikosori amo naba Brazilian baikaranita sensemeri kero anyarde ga kwewisko yaye yo mwerio kubatikana nogosira kwaye kumunyangongo ya sensemo ye jikosori nara yo ireborita sigasidi ya standard mbe mana sana mtu Brighton na nentoro chenga wetania bali kechiri wisano niko babeta credited asogo chago cover umuyega bo mugosori yegi atakoro sense ya Brazil apeli ekero tutara baba sense ya Brazil sara ekona ko korana ndo meto tukirero na so ake ekana yo dense ya Brazil isukuri mono ne asigeta bariki ni di journalist isukuri mono kero na tiete no ne kero murai bwense elia ari ko bekerwe guto ko jako bokorera bwa isukuri bariki na babe kira sigete paro seria sigete barigo chandwa ni nani ontakete bono jigura ali abo narojena mbasikirake mbaire sikobuno moliki kombe ade ne chinse chindi eyero byanga motenge irase ngaiga nabana bari bagocha babeke bintu byabororo ayira maskania manene abwenete kwegwa chinse chonsi ase ensingima kono manchu muligire maega yokonyora korwaso mtu Brighton makoli gazeti ya The Standard na nchitiga ngwero ikase gazeti ya The Daily Nation ngotebya leiro bolito ase page ntangani moraibwense Dr. William Ruto na bwato muroberio achikorosia ekiama ekemo maego bacholibu mwaka w'ekiri 2025 na ibere botaraika kolengana na Ruto nigagoteba litangani nigo batagete abarwaniriri gosabara ibonsi korose kiama kya UDA baranya ko bagukora imesangirekano grassroots andi barolengana kyubura ibikya mekyokere ase omutenyi ole bosio ekero abacholi mbole bolenchera gocha abulio boke igobono batebetengana baraumirane bararora grassroots party leadership na kiego koleka alafu rende bamanya gocha ko robelianga kibago cha gochamo ase okorosi kiame kemo eyonere ndoto ya Dr. Ruto before 2027 tuchiko yosomayo ase page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti yeyo waigo ense gose state nigo bona ya asiolire ngana kebwate miroberio yogocha gosimeke bituma ensemo ya galana kulalu inyorense meye nigebwate chieka weta na chimyaisa 370,000 hectares yo erase chi county yichiatana river na baigo Kilifi ayonkolengana ne serikali gosekyombekeli kya National Irrigation Board nigo gyatebire buna wetera gosimeke bituma ase chieke echo chinyinge kegima nechekoba nechikoba lichibu lyogocha gukora muchando bwenchara asense ya Kenya ayona mangana maya kegima boigo amaisonsi pigo say all systems go in the by elections to repress CSS ndomatenga bacholi mbolenchira litukolia ankyo chitalikisano ase ensema Elgeyo Marakwet obaseneta nkoligi gubole bocha ko replace Kipchumba Murkomen boige bunge ya Kandara obacholi nkwaliga ni gwabole bochi ko replace Moswati Alice Waome na boigo bunge ya Garissa Township mbachi go koroba choli bwabo ko replace
Aden Duale oyoro mwaziri bwobulendi baigasa mangana yobo chenu kiganja kia Linda Mama nigokere iga asoko menya maternity program is here to stay okonfamire mwaziri bwobo chenu Muswati Susan Wafula na gutugutera mangana kuna koranda se mitandao na serikali nigo ya tigire omuroberio Olinda Mama oyokonyeta bangina abange ayonto yasoma sepeji ya 5 na 3 egazeti ya The Daily Nation nabo igobo tukinigo bo kworokia buna abakoli mirimo be serikali civil service mono bali bakwe wachi promotion nigo barabasacha compared na basubati kolengana nobo tukigo soroboti ruabege tuase a parliament chinga kicho mwaka bwechibeso 2021-2022 financial year nige korokia nga ase abakoli mirimo chiri bwisano nemo emeye mo 52 na babere abo barabakoli mirimo be serikali nigo bakwegwa gusichi promotion kolende ase total ya 6172 niga basacha 4320 bakwegwa chi promotion kerengo ke 52 igoro yemia chinga kia basubati eliwemo chimesa to na 50 na babere buka bakwegwa chi promotion ekikere kerengo ke 30 igoro yemia ntochikorora naseki ase peji ya magego mwanchu murigeria no yominto Brighton na rayo erobolitase gazeti ya The Daily Nation ase peji entangani ekero nongwere nase gazeti ya The Standard peji ya 3 neri murikete na umurakera gosomo jana umurakera oyuendete kwene kwa sinsema sinse ya Kenya nero bonondo chena gosenigo yeirero boba buna grayish zebra zebra nere kar grayish kinkara mate nere yende konyore bwate white and black lakini nere grayish kinkara ekotebe kana buna asense ngima asense ya Kenya asense meri ya Northern Kenya no zebra yere bono kolengana nobo tuki bali bwanyarire bogokorwa na Global Wildlife Conservation Group ni yateruna kolengana murakero ndete kwa kense ya Kenya eminyame yese konyo muchando esi ekwe igobono grayish zebra ya sidra sensengi ayo naro ala sebeji ya gatata karaba kubona gaki emerobenta kiriko bekwa erinde species ya grayish zebra ne chodire ga ekara ya na berengi kabisa egosaseri igobono inire ndencha na kurenga numra kera oyogendete kwene kiwa asense ya Kenya sepeji yebone murkedena musaji ulio mo onyaraga kubeku biara kurwa sense meri ya mroth anene kero anyardika koba amangana sim swap argo kora amangana swap fraud ni gaoji go ikiwa sekambero litkoli angio ndamanyena nachikoendera kugambirwa gose na chikoigoruru ne bail application ndi anyaraga kubeka olengana na ne magistrate ya Kiambu chief magistrate court ni gaote abuna oitika ikemambia arosa na chikoewe cash bail inera ni gale ko korobo obo mirende gwetira same swap mede na banera le konyore lakini mamileje kumanya mangana sebeji akaneli murgrede igoro yumugano uri orengeli kuregoro igoro yechibija jirio cyateka kujya semetanda konyora banjani kibija de soka chibwate chibija montokari gesobono ne neregendera sebeji akane na ndingaki chibija jirio cyasoka na ndingaki cyo cya affect ori cyasoka gose ori uchibwatoka mete karo monda bwatokire bicha asomutanda na boje gostoka na monte pasenge basue yalenga na kinande binte bia mete social media ni sense ego waka yakuruta yabeko takuruta insane beja da no mo ne mereka de goro yesabali yo mwelio yo mogosoli behere kero yanya de korkana sense meli ya prasiri kolengana na mangana mnali kirega nyagosira uyobwate miaka 82 bono ni gamanya kanete mono asengenjo jigosori ja chingia ase ensengima kero ale 3 time World Cup winner na bwete gosori gosena na nyataka konye timu yae kobwa chigo gosori yensengima World Cup chintunde isato inerera sepeji akabere ya gatatu naki abanchu baye bengoyo banyarete bagwitara mariga asense meri ya Brazil aburitko
ndi gore karali kweni wasibe jata na tutungo rongera na sara nili murikete na kibono murai bwense agendrete ko be kimiroberi ayo chikwena kibuna na ki ako roberi a balance osa abeke ensemo ya economic na mangana age siasa kero murikete buna oikumo aibwense bana abeke kimiroberi go balance economy ina mangana political interest ya sense ya Kenya unigara sebeji ya gatano na gatatu beji ya yeboigo ne murikete na ki bono ebio ekyombekerike bochora managing be IBC Kenya ge kweroberia ochikwena kino bochori bokorekana sinse majiri jakandara erigo Marakwet nensemeri ya Garissa town ne ngakibojo korekana ase injira ya bene korengana na bali balinga sinse mechi abange babone go bachore dwe gojikoba abawasiri be serikali ya Kenya kwanza igobono bochori obuni go boroberi korekana litko liangyo mambi na litko liangyo egwordinere asensemeri ya Ram shele na bargo chibari kwa kachikura anekero omo MCA obo anyaride ko choro ko mo speaker be county Ram wana gatigari bageri go chikura njijigwa kwa sinza majiri chitagetwe osiagetwe ebi bari bakanyore birogo asinsema asensi ito yake mbia mono minto brightness sokwenda subwango ase gazeti ya The Daily Nation mwancho muligeria page ya kabere ne mulikirete ngana ya galana kulalu ngana kibono muraibwense arure eoda osaruro go chika obole mibonyara ko bavugo chakiwaroro ase chieka chiribu chimeisato na 50 bunenjere mo yokuligeri chibulia bwango na mangana yenchara aboli tangani konye enseme ya galana kulalu bachakire gokora subdivisions gosekobagana chieke echo abokonye chieka elibwe chieka 110,000 kwancha bekuru ensemo asoko wachi family wetane chiribu 10 chiri kitabwatia se bakomenya kurende engane iyo yabete revoked na koba cancelled no muraibwense Dr. William Ruto chinga kiatarete enseme yo na korugo chikanga bono tiga chieke echo chinyala koba chigo simekwa endagera nigata akorete taro cha senseme ya galana kulalu akera anyat kobaga kobana ba governor buna Abdul Swamad na Siro Mombasa Johnson Sakajo Nairobi Gideon Mungaro Kilifi na Isa Timami Olamu igobono isekobanga ne project yuera chakigwe kolengana na inche ne chigokonya mono asamangana yumuchando bwenchara bego mwanchu muligereria epeji ya gatatu ne mulikerete igoro yabaki enkoyo bagenderete kuna kogota ngora aging football stars drawn to Gulf for the last pay down igabano muliki gazeti na mulikirite abagosoli bali abakoro bagenderete kuna kogota ngora babwate omunguso asamangana ye chigosoli gatia bo Fabio Cannavaro Fernando Hierro George Weah Xavier Hernandez gati ya bande baigo nonyeno muliki gose nonyeno mogosoli giata Cristiano Ronaldo nere umuganoye no likire gasubu ikirano kigima onyorengana nganya korwa se club kia Manchester United onanigara se club kemo Ensakia Saudi Arabia asanyara ko bagako webiagwe binge kigima kurinda yuna sabanchi bechi gosoli asepeji ya kanene mulikerete unana kiumuraibwense Dr. William Ruto aganetie komira ebya mabinde bisoe asobomo bwa Kenya kwanza egere barosi ekiama ekemo ayuna bagwa esomera senchira yobekiranu etara ikomwa konde bwo bacholi osemyakere mutu yobocholi bwikiri bibere na 25 onyolenga barosiri ekiama ekemo kebasuke kebangusebosio gesiasa ayunigane gatuwe nomo nyakerogo bwekyombe kyo Johnson Sakaja na amini Johnson Mudhama pole ase Robert Yoru anyatkoba gakorwa ayuna arase peji ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation ne peji ya gatano nali moyo mto Brighton ne mulikeretengana ki Maison CP aligirete gochi ase chinsemo au chobo cholio boke eliogo chiko replace aba CS buna nagotebi alia litangani boigomo iyo kabero mu governor Nairobi Evans Kidero yo politekero kyo governor county ya Homa Bay waigoni gagoteba a vote recount in Kidero poll petition completed yani okora obocho oli okubarwa awechikura boya
nigo bono bwaikire omwerio inyoranga omugavana oyo iga okabero Nairobi na begete kina yokumutanga omugavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga ekeragote banga mamacho na arengo amange chinga kyobachori bubware gokoreka ayobono Brighton na arare wikasipija gatano na limo ayo na aragendete gokoreka na magasiti dusari kirasa magasiti ayitubwata siritukurera sipija kyande murekerete igoro yenganeri ya ngasedi nation igoro ya garana kuraru igoro yomurayibense gyakane tebuna bore mombori kubaganwa konda tabuna emeroberi agirgacha tigegende ko egendera sensemeyi ko ikabuna to korenda sensemeyi ndi studio to kuirana tawriri inanto endere ko goriri na aliara samagasiti ndi to ko to tebina na aliaro ekato enda to yo soma SMS chino chimanda to moja studio semambi yaboni Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Asegosori yukwegya ya papa antivirus Ikere lyumanye iguro yubongainereria Mwangu buchabirimbo manyara ekarareta Ubwanchani I love you. Iki antara si wanti tu tuni kurwana ka busa. Ko digere dio. Ora yo gaje. Maisa ayu. Aki bitu mabya nani? Ko nyo bono kuya. Kisii. Kai bitu mabya nevi. Kai bitu mabya nevi na virus. Bora kule. Dawe yesa kumjo kijingoni. Kai bitu mabya nevi lo mete tani ngale ha. Raina. Kai bitu mabya. Namangana yenyuomo. Ngobekera mache bafu taidukwisi. Ya ngoja mweta manchaja akuba magendo mweta kwa amache ngobeka sana chiamambi kakise antivirus wente kwisi sana na konyara mache abuka teliberera. Antivirus talikurara nyumba. Sasa kinyoma yane. Unausikaje ni nyoma yane. Inki antivirus igoro ari kukwatolera sasoki. Na ero mo. Ale korota. Sasoki nigamereta mate antivirus. Sasoki no muya. Sasoki no muya pi. Mondora mukune kyale go ibono kulireje. Igo sasoki lero. No, njendira bakaya mwana sasoki. Vochaberi nigari nigitiro kyogotene nienka yomusacho yomorebi. Eronginte to nei yenga matumbo te tetengene ne sanda. Ndari tijana. Kerali tukoria Jumanne chinse ibere chabutuko naboigo mwiroro ritukore Jumapili chinse kyande cha mugaso. Sasoki utari kwanchu isike. Chebaba bwata kwa somo. To mato kora mistake onde terenda gra matanga. Onye mante tikuti konga bari chisuti chamara. Jembe ke Christmas beke taye ngeta. Na tiko teti kwanda ndita chichiro kubulero. Peak Uniforms and Sports Center nigoba korosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni nienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi Ruth asenamba enoti sano ibere noti isato kianda isano isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byogo kolera chigosori eko
College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye gucia se bari batagite kwegera ububweni bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari babwate alama yD nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Waigo nkosomya bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu cyokisi asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba Kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere nabo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa isangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba Kirisime asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu ayemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwana na ende mwanchu murigiria ogendete kubwati murubuli Ensakia murubuli utanyora ndonsi imena isiko yorogongo rwa Gusii murubuli gukorosera na guguchakeria rituguri aho asenjira yubo ikero no asumu no golyo koigwa mete bagotebe gento kelyo koigwa niko gekwenda directly wikase nkoroime eyere bijanga Ndizi TV gotakoretera murubuli oyoiga ende twagukorareria asumu no bweke Gusii itali oyo bweka korinde murubuli yonsi chinsa emerongo na inye murubuli ndubonsi ulioganetie wikoyo nyorega iga ase ogetaseni kia ona mbemo kia Ndizi TV na ende turene kurwa somo timoko mwanchu murigereria egento gokora gendera gutumanyanga no ore na into goikaba no chinga kidurase ensemo yengencho yo kumanyaria genderete asense ya Kenya igweta mangana galana kulalu ndagera nguchire gusimekwa igweta mangana pele Brazil twawikiri oroto agotebirina ria genderete mangana mangu mwanchu muri egwetera magazeti elitukolia rero chikakyo minta wate gazeti ya The Standard na inchenga twale gazeti ya The Daily Nation na ekero kende no chianje gati echi gazeti echibere ntumetenga ngokora tuli kitoko nyara egera tukumanya senchira yo wekira nkigima utarasoka tutumere ujumbe egera tumanyanga uko ndani ya mpango gwetera senchira ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, SMS number nere igorabo asset TV yao buno gutuma igekogwa igotogosoma mara moja mtu Brighton tumezo kwa nyorende ni nero nero tena ituko ndiri mosunte ona kobo burabu ekiagara yeso na arete to burabu asomo sunte oimo setfini korise majiri chakyo ko no burabu burabu bengere de sunte ke sunte kwegera burabu whatsoever. That's true. Ninganjira ne akaba akaroto bwato mugaso akuna gesunte no nyambo tukege sunte kwana te ko barangi tutuare omutienyi very strong
Ole very strong bado konyora ngesunte ngeyo Lakini mete no nyomba po tukarikio karto ko tongita ngesunte giasira detayo Vya kabisa mbiamano Brian mkayane la teano alime yomoroberi asimambi yaboni ya teana mnabakwandi yabana baminto tenya sai atuseni asimambi yaboniga wego sara asense media fatkan bobu metena arara naro moroberi no gendrete itgo na didi ararete arenge bobu kalenga 16 bano moroberi ya emeritus Benedict 16 nere asense media fatkan bakaturkia bange bona bagandate meroberi timete so aniwe lakini nalo chimeroberi negendrete nalo chigoro barenga asense media fatkan de fatkan no bono makamaku Roma oledo Vatican Rome and by the way Pope Emeritus Benedict he was the first pope to resign from the reign of the Catholic kwende yabo over 600 years ero lingo mutaka nikigima wetiki mirimo nigasire kabate miaka 95 koranga with the old age amangana ya marwaire afya akoranga ekamwingira oyo Pope Francis obono iga na tebetenga matuka mange no ale kobera sale obosemia onya como obosemia na kiako korobo korri buaye igobono eto waka pole guchase aba Kristo vedini yege Catholic na abantu bonsi bali bamaite Pope Emeritus Benedict wa 16 Mede dinege yege Catholic ne bwate meroberi no kraba pekera bishop bago joro ekelaba pope bago joro mangana makatari rais go joro na tari na rais na bono joshungwe wori gerwege tari rais nende nkaigo ya mogote banga akero muntu bunoria agusira babwate very special enchira bakwaligania matanga ngana hinde kero kenda ko be ku kanisa ime that's where is no ba meroberi njare ngigoro kanisa imali no mobero yo dried kabisa no jininga keli Kenyatta betena bete dried murayi mutangani bwense ya Kenya Jomo Kenyatta da karugrum Jomo Kenyatta malita ngaki karugrum ande mete Jomo Kenyatta akaru kamau Johnson kamau no timanyeti no Jomo Kenyatta kolende mbiaso wonjanwa bono nerna kamugiri kabisa ali asense media Vatican bono yakoido kanisa dende bini miroberi ya Catholic ndori ba Catholic bono bona Magoti Joseph Nerora tatemo mono no ni diko lia chuma india Jumapili asemisa awaja goteya bandorere na ki pobu 16 wa 16 na ki umurobiri okoba Makogoti na maite bintebi Makogoti Joseph good morning no mongina Mariamu oyo no mongina oye na mamu mwabo mwensi ni mete mwenda tekobwati umurobiri bono iga Keiston Chari nera kolika goteba good morning Sarah Brighton tuko pamoja kuruma moriango egutoka sensemo ya menyinkwa Teresa Kemunto agoteba bwakiramo biamono baba sokonekia uko ndani ya mpango tetu so asema gazeti zende to korera sintunde gatoko chute na to tena raro rekromba de gazeti ya The Standard na inchi mbate gazeti ya The Daily Nation asebeji ya ikomi ni rigeredinga ki omuraibu ki omokonyi bomuraibu enseri gatika shawa wono nande acha kire kubeke miroberi kwena kimana nguchi ari kobe Kingbin yensemo ya Mount Kenya kona no muri kibega seti ni gadena ya gashagwa bono ni gaja kire political war na barai bande eri kwene kibuna ngakyago chukotigara koba omurai gose Kingbin asense meri ya Mount Kenya yani ga agocha ekero abantu bakara kumubona ya bono nitakire bakole mirimo no yokabera omurai umukoro bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta korende reni agola ni ga focus na bono nero gochkobe Kingbin yenseme yo ya Mount Kenya unigara sebechi ya ikomi bagana sebechi yo ne morgedena ngakyo moswati oyomo akale kobolia atabuna inche ni gonta ke tomotu bo mwana one moswati yo akale goika ase ensemo ya banyanyimba alia
karagote na nche ngende nge mogonte bikolende ni gontagete omotu uo mwana one ayani gagocha ekaro omwana oyoye bwe miaka asensemeri ye Mkangu village asensema ya Muhaya Figa County ekerobono amakweli ayo amakweli ayo monto yo obade miaka 50 years bono it mystery yani tema ine kiasi dio mabwaye korende aba sigani gobagendete koligia motu yo missing head of Alfred Esibara oyo mobero yo nyate kogotoka se bedroom auditko liaramisi wiki elia kolengana na esini gose manyinga tale ngorra senseme ikolengana mo speed deputy county commissioner Juku Musau ni adena asu mobero togede manyinga tale ngo mobero bugo lengo motuto lengo ige minute ya aitertu krokenda ngao akamya kole tu asab bono mamu mwabate birina njekine mogonde omotunda ketekorara ayuni gara sebeji ya ikomi ebeji ya ikomi na moni murgade na ngaki omowasiri amangana defense edendwale anyale komo gerera morai bwense William Ruto igoro ya amanga bokoreri bwaye ase ensemo yo ensense ya ito ya Kenya unigara sebeji ya ikomi nemo biamo noyo Minto Brighton kurasi gazeti ya The Standard na incha sepeji ya 5 na kabere gazeti ya The Daily Nation ni molgeretenga wikabono mora mokonyu mora bwense Rigathi Gachagua omo prime cabinet minister Musalia Mudavadi nigo bali silent ose nigo bakirete magayichi segi chigandata kwanekiwa gati ya amakonyi bo murayibwense Rigathi Gachagua na Johnson Sakaja mugavana wa Nairobi nyoro makonyi bo murayibwense na kwane nkwana gete igoro yoborayibwa ya Sakaja munana kyaro birete ko bekachi policy egera buse na gosibye county ya Nairobi kolende amakonyi bo murayibwense kamtenga irangora wanakora barai kuro chinse mechi bire kuro Mount Kenya na kuro Western abande kuro Western nigo beso kirena kumokani kigima Rigathi anyalika bakagutigana omo governor akore mirimo yaye ase county ya Nairobi chingaki ensemo ya barai kuro Mount Kenya bagote bangasika Rigathi Gachagua muamaskani ayibono mokonyi bo muraibwense kolengana no mubunge o Madira Eric Wamumbi nigale gote banga onye abarai kuroro gongorwa Western mba konyara gochamo na gwaka chikura gosabantu ba Western mbali konyara gochamo na gwaka chikura bune block na kiara baranyare komasha osena kibaranyare koleto mujadira ngabachiko mu impeach omokonyi umuraibwense Rigathi Gachagua ayo narale sepeji ya 5 na kabere bayigo abara imbarire igakurwase county ya Turukana ayo malengo mo former senator noyo kalenge umuliki obutambe ase wizara yechigosoli Richard Ekai amo nomo former senator Malaki Ekal abo benyore richiga chine na se county ya Turukana maega yomo governor Jeremiah Lomorukai kubachora babira abo oyo mokoba economic advisor no yonde koba political advisor igomane county ya Turukana negendrete kuna komenta baraibande asobotenere bwe county eyo peje ya 5 na 3 ni mulikiretenga Linda Mama is here to stay na confirm mu waziri bobo chenu Susan Wafula asata birenga chinkumanchiri chikonya kogenda se mitandao chinkwana nchiri chigenderete inga serikali ya scrabiri omorobelio Linda Mama I want to confirm that Linda Mama is still with us gobona abangina mo baisa kogoso kendi gionse sengencho morobelio jo nigole gaiga asokomenya epeche ikomine mulikiretenga na kyumorobelio bo kwarokia abana bamura abarai baganetie okora chimbwa chiri chegekoro ngomwana umuraga kwaruka goika proofu koba umusacha asamangana a sex workers akare kororekana chingaki chimerobeliywe egokorwa abana abunga go proof nga babeira baga kabono abasacha kurwa barure kurwa bumura bononko babara banta banene ekera barai baganeti kuche go stop those sexual molestation asabana bamura enentu aranga okoroki waka nkwa irobo obogima bu
mwana oyo mokurwa se county ya Uasin Gishu maiga yokwarukigwa nako twara amangana ye chin infection omwali yo mwana yokorete class ya 5 na 3 na basiri bugima gwetera chime je okwarukiwoko igobona mwanchu murigeria banyagitari bali bakoikirania ya baburiwe ko bamaiso njera bago clean na bali bakurenda the caregivers abaire abana abubuja abana basoke kuru nyomba bali buja teba ngeshereyo abo mumura uruboisia osomumura osomumura ayuna arare CPJ komi gazeti ya The Daily Nation karongo jigo kore beji gazeti the Sunday beji 12 abakenya bange nigo babe the stranded ya sinsema kero bare gotara kurinse mende go sekero ba kare kwira no just chigas chiabo anekero fair ya be de ke komentwa sinsema bono wo sombi bokanyara bwabere obokong ACBJ 19 ya 14 nili murigithena nga KPBI na mangana ekina Raila nyarithika kobeka sensemeri ya judiciary kya nyarithike geko tingia judiciary konengana naba Kenya bande gosaba manyini gabate abuna ekine bibibere ikirigia BBI amo na Raila petition ni gobono ya orgatibuna judiciary ni go ere independent abuna observers bakare gokwana aboigo ayunigara ACBJ ya 14 ebeji ya 15 nili murigithena buna ngaki bono aba wakiri ane kurwa se kiombekeri kia South of Kenya aba ujikwenda se kambero ane kwa merelia ane kala serikali anya de kubato kachiba sintanga ni goja cia CDF kolengana barabo bone gojo tena ya kigambero nkia na jete buna CDF ni goya ere irigo osenige era ni constitutional sense ya Kenya kodine chiba se cia watu ketu paji ndangani goja siji constituency au sense ya Kenya se beje yibago nemrigithena kibono experts bakare gote abuna amangana yokori broilers tebwa defect inde yonsi yobon bate na bando ombora ki broiler kabisa bate runa yale ko bana ki broiler njibwa to broire tanga ba Kenya bange na ba ko ji broiler jitanga barwalire yobon barba tena yaya enyameyo yengoke yo nigerengia nyombore ni garaze beji ya 15 bate abakurwa sensemeri ya Tanzania bare ba ko Kenya ngoli bale igobando mbayo barwalire base bajenye kitali na abalire mangana ji broiler bia mono sana na inchi tigankorire ase page ya 19 mangana yechi county ndorochenga abarai kurwa South Rift nigo bono bamubulire murai bwense Dr. Ruto kwene kibanango korale chi project chiri chitene inego ikabono abongoro se county ya Bomet ne county ya Kericho karaba tabango kubura gwechibesa gocha se serikali chi county echo chagarire murubuliete ne ine chinga kiba mubulire murai bwense achikore egeraba chake na indeboja baiga se county ya Samburu nigo mugavana bwe county yo Jonathan Lelelit anya tkobaga kubekese yoko iwana ne kyombe kya USAID eyogo cha komokonya go faster track mangana yogo koro muchando wo butaka na kubeka chi project chira konye ase county yo ase project chinde chitene ine kuru mwako 2022 na wana mnato aswere 2023 baigo mugavana we county ya Vihiga Otichlo nigata birenga omwako yoiga nige county yere ne kerenga kyo simeke mete 5 million unenchera ya mayo kwenda gwikirania ndoto y'umurai bwense 15 billion by 2032 ayuna enda mangi nigarasa mungana yechi county na bakonyorega gazeti ya The Daily Nation wesomera sobo ikirano wesomera sobo imekorende twarata emirego kumanyaria muhimu osalia irobolito kurasa chigazeti chiga ibere Hebia kabisa yunara genderete kero ondo jena sensemia no drift bakaragote abuna bone serikali gebe kemerobeli yoko ene kina ngodisamu bale jipanditi chanyare chikwenda goita banta sensemeyo boiga sensemeria migoli nigo bono musubati yo mabe kirubiara ekero ikagirona ne teka komukoro mwana wa miaka 15 kero bata igwana ndebu ya musubati ya galade ani go mwana ya morong abgo amokorete bobe ekero bana ko mu discipline na bekagirena ne idreta makweli aya asebana banyanyi mbokoro sensemeyo bamobe kirubiara okorengana no na migoli count commander Mark Wanjara niga ene kiriege kole kyo kera deruna omwana yorenge form 2 nigachiete kurara after abeireka aitirwe after itetwe na mamu mwabe biboke binge sana amukurumete ikoroste umwako moyota edit ko litanga ndio umwako moye kondo mwana oyo in the next morning nigatogete kasiti umagwaye kine koru makongu sana
ono mongino irende ona bekire byara ajo tena nero ite to mwana wekage asira ni hasara ayunaro ara samwa seti kulera inyora nage koragense ya moneno sungo jitorko nyara no magani wito ase studio rusibwali atate bigoro ya mangato jukwa na mangana ya education standards to kwa ndena ki aroche ngakibona balmgori kubarengi ngaki aroche CBC bana bujere ko chaka junior secondary school njabe kwa njaba domside asiji school joboroso na joto te biayo na ngojero the experience na ndeni gare korwase kyombekeri kianat executive secretary hat ensemeri ya guje branch na joto te bia mange na kinone kyombeki abo kiroberetie igoro yobo inandu arano ne kyombeki abo ngobori kirina bali mumbara ba promoted bia mbale bakabwate batakireka promoted korende abande beti wensema ba promoted bali bande batu ndu kwana ya mange ikoragense yamo nenusi abona mampi kone tokorana sense studio tokwirana tokore recap sena na togetenga ekero agwika se studio momborerio metemba umerana se county ya Kisumu ukwanira igoro ya challenges bune biombe na achievements na bakorago sogeringa achievements bune kiombe kianati njire chiechi challenges baetere nat njire chiechi na solutions njire chiechi asomwa ko yo 2023 asensemo yo kinya chisemi elio mombo lito bese kwe dingweba kyarange berende gonga kiense ko dingweba challenges nali bakorire nali baro bereti go chiko kora sama tukara busikere kiombe gene okebekira nsema pego na bato tene kiombe akini biro metata kwane buna secretary ane birara kwane mete munyakiro bona biria gwanje gukwana abiara tote kiaro munyakiro bonaro lakini munyakiro ka mwanje derende kiana bate tengo jali na bato teina arali baro bereti mete protoconero muroberi ngoboro biria kwana ine ha capacity as a secretary general well and gusere bie kabunere bie amanyene buna rusi to appreciate sana. I really looking forward wategere nkwane yeli tukolia lero tumetwa am so interested na ndira bongo ikaransalia ali tindusuka nenda raga mokogoti Joseph na Maria Mwoye tuko ndani keep it up my brother and sister asante Joseph mano Joseph kuna tokoroje mokogoti mokoboka togosunyiko yana mokoboka Joseph mokogoti tokoroje mogoko togosunyiko yana nando metege ngeyo kiyenseye ekere koligia yo koligire one karole driver ali what the driver nseme ko driver ani eroje mbiyo kandi mero kimetendire magozo no enge no ndana jate bese ine igombiye waso nenterebole omonto karansa go senkando gai onya ko tena tora ndivia ibono meta bo korosa nere wana to tena no aki abo beke gia nenjiro monterebande aiga buna toroboge koise ko beke gia number 3 ambiye gali eraende lakini otene gali ende iguru abugwa korera magoso ono yabana lakini ni mokoti akarole ime yomorobeli getoko oka kabisa kwa tena ambiye kera mokoti bona romete ni sebikirito ri tangana na ba tena abu yabere bobe korega naiga onyo no tokonyira se mambia bona ambiye mana mokoti kuri ni mokoti ndo te bigoro ya fatkani yake na kimirobeli yagendete mete ubo manyimboro na indurende mete kiro monte dinira gochi ende no ba tena din tiri ko je kwere gora kinero ko kiro monto na ma to manyi na o mai de ya yesidie no mai dina sanga mo ja ke kanisa sanga mo ko dressing code na giere abanto ba seri wa ni mai te kabisa ala frenda kwa ni Mariam no masani no mongino muja ukona kurugera mokogoti rendo ikigas mapema na ende mokogoti iche bwango akabango enda tora segete me bueno ina yebiro ande to sa sense made in the studio tora kwa ni Joshua tora na studio ka to kwena to korida elika bwa ke kera kisanga nyoka chire inde to mayo ka nyomo geni itekera to teina nchirari goja to kwane nkwane mba ukabisa igoro isemchito imenesco ya Gusii asante Ndizi TV Obwansu Bwomogusii Jumapili mambia
chinsa ikominebire guika chinsa isato chamambia nigo bono ya muganigwe asumurubirio bwoko motogyo monene umurubirio bwege singa ne presenta vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubirio bwege singa aiga no toko gochakiryo bwansoba senchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi a top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma yakotebyo monene tigako imoki yeso nerot omone nongimokirie korunse gochi igoro korwekerengekemo gochi asekendo anya no musamaria nyasaye ngo gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Ikinuliwa wezi pingango tware tariki eriyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubirio bwege singa ne presenta vini omonene nerot yeso Mutaka wikote nenge bakali Aye mutaka wikote nenge bakali Ya mutaka Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukane chirange negwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochi gukurigire chioka nduto koereza bunorwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakurire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego naboku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni oregene Ndizi TV ubwansu bw'umugusii Mano mwanju mulero Ndizi TV karonda to bwati ase mambi ya boni ngane tukorigia kabisa ligi yali yatwero mete sara no egere January wastura aba morito mono ranjo shina moridi na January yabano ngakie kare mate January to nyamete ya gachakire ya jakitare 27 mugasoka bere ke bumbe lakini because of climate change yarakande buna
mo story mo rito mono buno kabira sama tukamaya ndama jinsa majinde lakini bono no moto ero karga bisa bono ndo mete tanga bana baje kwenda school bakabwata matukumake bona libatigati matukange 20 ekera baje 20 ujakera 24 23 abo baje kwenda school ono ande mwibuli ate bange bina na bakonyorana ya mabere bya musambira lakini rie bakerende mapema January go isigo jigo tarehe 3 tarehe 4 tarehe 5 lakini bono mji asuka yake sali kalenda ya turubanita kumete kanda ya turubanita karoto anyarto gorwire ebebini bya enyama lakini ndemono ngonya kwiranirire bya torena ki eusko juzi na boro kiwa bakora matema grasi 10 kabere mbaga nyita matema wanangojea na bana bakora matem akepsea bona tutanya mete kepsea ni elina kepsea na enda zigete ungabori omwana irenga bakora kante na inje na akora grade A na akora standard 8 amakisana kwanyora 350 kana kono yo kepsea na kirene akande na inje na akora koruma nyamakoro to sate matutu go seiranya lakini tina ba majibu ngomanya bare tare 16 mutinyo lakini bona majibu ali batebire na tari go konya mwana ko mo access to grade 7 ngana mapangole let's wait and see amo kwanere pade jiso jo ori bori elio ara eze lakini nane nganyoro monta na in any world takita bantu bakine oikosire gise yes nonyino murayo nde bwenzi mede abarayire nde nzo takito jiko abarayesa matukaro buso ikosire gise to takabuno abantu babe abariririyoga mede onyo kubagambira Tuzi reze mete tunya kubagambira na asante glad ambassador itokoro chensema chage so Madam Gladys Gesare good morning mami how are you agote bakwanya Brighton ndani ya studio agonte binga Madam Lucy a sure bet akiingia studio mwambie namtafuta sana a strong daring woman she is we met last at my auntie's funeral a day like today nyangongo you know musubatu ite ambassador korwage so Gladys Gesare agote banga nkuliare Madam Lucy agote boyone sure bet a daring woman she is asante babe message yaona ayikiria so yo mto Brighton na indirende ngote bituli Madam Lucy karawika se studio egere bachigukwa na mange no yo mto Brighton happy new year Madam Gesare tunakupenda sana ekerogenda tagukoba ambassador meteneli shabiki rigan kegima endeli shabiki ambassador yo mwako yo korwage sonso anento anyoro yo ndokuro matongo etole achitachiri Madam Gojara to teine su update ngairi arwete na dori ide ando mama ende su update mbare bana jibandi kidena baje SMS batana ka kwa su update batana ngwati create issues sana bomba muganyere de sana na somewhere and I got that's why I'm so interested asoko gwati interview yeli tukolia lero she's a very strong woman ego ningo gete como alikagaiga studio bia kabisa Freddy nduko korubitare bokeire sunega agadana pamoja no ale na into somorobeli adana tubati senjera kabisa sinte nyaboke na adana moganinga nyete rusi bwali adadebi goro yamangana yigisemi kisemi gusie kyagure gosije mukererigo nande ngakiera roje ikiano medene academician na chekisemi academician academician metego ego mangana na mayasi gisemi medisemi kajisirwe epo yona bato jigomobona nere na bomete na body kerugo na bajo tena na jiba sia CDF ndiaru etu tora bantu batana mangana CDF baje public participation ande twarena Rosa of Kenya kwenda bakale koti ni kama china yacho singia bwato singi twarena jiba singo sira jeje semi ajo to debia na manga to jiko na litko lero mwanjumuri yakara mote buna oikira studio mwari around karibu sana mwari ngojari bona main studio to kwa na mange na bana we producer na ta usinjene gobi time producer na bago tokwanera okay right otebrenga Madam ashafika ndani ya mjengo kulinde interview ngo chakamole exactly saa 1:30 egere mukwa na manga senchira yobikirano bali bago tubate gwetera senchira yemitandao ekiongozi Safanayo Onserio agote bakoro bonchariria niko ndani na ngojea sana interview ya siku ya leo Evelyn Mora agote ba good morning from Keroka na ngoja sana mgeni ndani ya studio Bishop Abraham Birundu
Koroborangi Kenyambi naomba bwaterete seseni wasante. Victor Kamwana agoteba good morning from Ogembo town. Sasa sisi ni municipality kwa mpigo tena zaidi asante. Millicent Mayaka agoteba kuru Ogembo municipality bia mono sana. Veno Kimwa agoteba kuru Ogembo guy amashabiki kuru Ogembo Mangere agoteba tuko ndani bono Ogembo tuko chonjo sisi ni municipality thanks to governor amanabara ibonsi kurwase county ya Kisii. Rafulende na inche na nkuru Ogembo we are now a municipality. Towakangambia mana abantu banyole miremo ekine na igwete chinkwana kuransa maya baraiba gotebanga 2027 Gucha County. Terrace. Gucha County. To propose tarasenta wigenteke. Na banta bangi sana. Ekero kenyite de Gusii county goika taditire nuna nimo de moment. Nande ntume tingira bakenya bata maite kenge njume ngo warande university butu tukyo. Ekero pibia ya chite ntangani. Chikondi jaba de Ndizi to 19. Nonda yori document ye ntangani. Ekero jaba Ndizi to 19. Code 47 baka 19. Kera bara ibari baji garansane baka tenga kitokere na Gusii Nyamira Njaro Jacobo. Kwa ya club. Kero baika ali baji gore na lende ngakimonta kwere na kumete ndo bader represent base BBI ngakingore na Gusii ngakingo yaba Gusii igende ke gasinya we kabone bono njinjimen egwajibirie ya bere na very possible mete gwawe county ne population ne bintu bin ingiaba aba kwenda badara yero kwenda ya migoli ingiaba kuli badara na bona nyaba guchakwa kwere ndo nya western ya senara ali ba propose proposal telimbe na bonkora tanga kige ntombo atenike lakini generala goto ina tadlaisi lakini ndio na ndo bagucha kanya kwenda agucha kimora ewe ya ino one go chikobe faida ya baba muina wanchumuri ya yuna yebiro ndo chenga chinsa chinendrete kominyoka ndo chenga chiabere ndo chenga nto wale gutigera abota tamanda mmoja bona yokoroga utiake gonya gotoriria maji abati ndigosuka taka pale maji amacharo ikambale atere ono mwanchumuri gereria atobese gusuka enkwana inaanza hivi karibuni amagani tikira studio Madam Lucy Eshua Bet Gocharegaiga Secretary General Kiumbe Kianat branch ya Gucha na erotubata studio tukwanira mange goro yechisemi nimetono bwata mabolia mange Gucha se Kiumbe kino bwata mabolia mange asamangana yechisemi tobaisa gukwa yani tobaisa kona koyamase ngocharegaiga ataka hapa bona ente tochikaranza sinde bono tiga bono mwanju muri kanya gutuma SMS yao ibori ura kan kumobori ne kara ngwe bimonya bakanya badana serikali tirabe kamero biru ya sijisemi mwagoli nja Tanzania bando karo das kusia rozuga mwana CBC na ngaya bana bajuko bakate baso iri primary bono bando bara manya buyana abana aba uniform kiba bajuko bega primary ya mpiras kiba bajuko tumeka mbiri bihase benedi bemangana na mange bana boto tumera ujumbe iboli kiora niko moboli na general comment oro asesemi oro asensemo yejisemi enero Ndizi TV obansu bo Gusii emitandao Ndizi TV News digital nsema ya Facebook abego Ndizi TV News nsemo ya YouTube SMS number na yere gorabwase TV yao chaka gutuma ribolio unabotambe enero Ndizi TV obansu bo Gusii. Ndizi TV Obwansu bwo Gusii Kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikireboniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchie sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogweto makigima ekerengeke nene kyumuruburyo bwomuganone no kurwogusigeta guchie sumuntonde eliyo nera nyare gwetoma gwikibirengo byeigoro Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eliyo gokorentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinse ibere chabutuko na boigo moiroro rituko rya Lamisi gochakira chinse isanonemo chamugaso
Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto by'okuyiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cy'ukubelia mache, DVD players, chi machine cy'ukugingira ebirobu by'estima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokubasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti 52 eyemo 5 enoti marakabere kianda 53 ibere 52 gose enoti 52 eyemo 53 isanonemo enoti 52 inye isanonemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigeria nigogane kugura ebintu byogutumika bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kirigento kiryuganitie aseriguriria kebusani Abagusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores.
bakonitore chindagera emusukari omochere amafuta eching'eni echumbi chichuyus ebisuguti amabere n'amache y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'echitangi cy'okubikira amache igatiye ebintu bindi binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia iron rods chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilibaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bagokubuguria omusigo wikabwo ekero kwagurire naboigo nabokubekea oda yao kurwandonsi enseweta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi